Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ hkawˇ yaw ve chaw, Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve chaw, ngaˬ hui Laˇ huˍ chi teˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi teˇ geh g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ leh maˇ k'oˆ, naꞈ uˉ te ve awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ teˇ geh ca ve maˇ k'oˆ, g'a hpawnˬ daꞈ ve chi bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le chehˇ a ve, g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ leh ha lehˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chehˇ a ve Laˇ huˍ yaˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ k'o, Laˇ huˍ yaˇ chaw yaˇ leh a laˬ teˇ laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ awˬ lawn chi, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'aw nyi cawˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ ve ca shawˍ nyi htaˇ chi maꞈ cawˬ ve a shuˍ ve mehˍ. Ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi beuꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ ti laiˉ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ leh, tawˇ hkawˇ yaw ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, te ve dawˇ ve yaw ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ lonˉ hk'aw lo te chehˇ ve leh dawˇ law ve Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ, Laˇ huˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ ve chi teˇ maˬ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, awˬ tcuhˉ awˬ ti chehˇ kuiˬ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, chi htaꞈ g'a dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ henˇ yuˬ cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Laˇ huˍ hkawˇ yaw ve leh Laˇ huˍ awˬ shaˍ awˬ shaˍ hk'a dehꞈ pfuhˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi dawˇ hk'aˇ chi ma yaw ve maˇ k'oˆ, dawˇ law chehˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ k'o awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ hkawˇ yehˇ ve maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ lawn chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ leh ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve chi, ngaˬ ve awˬ to a shaꞈ leh dawˇ hk'aˇ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ Laˇ huˍ yaˇ awˬ shaˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ chi teˇ pawˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ dawˇ hk'aˇ pawnˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. G'a k'oˆ g'a yaw tuˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le hk'a peu-eˬ chi Laˇ huˍ yaˇ hawˍ ve kaꞈ maˇ heˆ hehˉ kaꞈ jawˬ ve yoˬ mehˍ. Leh maˇ heˆ ve awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ laiˉ ceuˬ mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo chi beuꞈ ngaˬ uiˍ la mvuh la ve maˇ k'oˆ, g'a chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw kaꞈ, pa k'ai chehˇ ve mvuhˇmiˬ, pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo chehˇ leh uiˍ la ve, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ lawn awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, g'a kaˇ g'a shiˍ chehˇ ve htaꞈ hto laˇ leh shiˍ laˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo peu daꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve kaꞈ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ ti leh kanˉ te ve tawˇ yaw ve liꞈ henˇ ve maˇ shuˍ daꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ dawˇ law ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ awˬ meh awˬ tehˬ na Laˇ huˍ ve awˬ meh kaꞈ maˇ cawˬ ve shuˍ ve mehˍ. Chi kaꞈ ma awˬ meh k'oˆ lo maꞈ hponˇ seˍ k'oˆ ve awˬ meh chi teˇ maˬ, chi teˇ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo yaw chehˇ ve kuˬ chehˇ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ meh kaꞈ Laˇ huˍ ve kaꞈ hk'a biˇ maˇ g'a yehˇ ve leh, Laˇ huˍ ve kaꞈ awˬ meh kaꞈ hk'aˬ ma kaꞈ kuˬ ve kaꞈ i jaˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ awˬ lawn yaꞈ nyi chi hk'e chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh chi beuꞈ hpehꞈ ve hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ g'aˇ le nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e te awˬ lawn hpehꞈ la ve htaꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ ca chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ pa ngaˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chehˇ aˉ kuiˬ mvuhˇmiˬ lehˬ maˇ miˬguiˬ hpehꞈ ve. Aˬ laˬ 1070 te leh 1073 awˉ hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ pa ngaˬ e htawˇ kaꞈ maˇ miˬguiˬ te leh htaˇ miˬ hk'aw lo loꞈ la ve a shuˍ ve awˬ lawn chi ca chaꞈ nyi htaˇ, htaˇ miˬ hk'aw chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ ngaˬ le teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ paw ve htaꞈ shuˍ ve. Chi pa taw 1973 hk'awꞈ hk'e htaˇ maˇ miˬguiˬ oˇ mvuhˇ ciˇ tuˬ k'oˆ ve le yaꞈ la leh chaw mehˇ ca k'oˆ ve teˇ taw chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Oˇ hk'e te aˉ ve hk'aw lo nyi taˍ sheˍ chi beuꞈ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo 40 hk'awꞈ hpaˆ ve hk'aˬ hk'e te leh le ngaˬ chehˇ ngaˬ uiˍ la ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve chaw chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ Laˇ huˍ hkawˇ yaw chehˇ ve chi beuꞈ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn shiˍ ceh laˇ gaˇ ve mehˍ. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aw hk'oˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve leh a shaꞈ ca shawˍ nyi k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ le Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh shiˍ ve awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ dehꞈ k'o ngaˬ lehˬ awˬ ti awˇ ti mehˆ k'o shehˆ ti ceh g'a mawˬ ve. Awˬ hk'aw lo teˇ htehꞈ ngaˬ paw kuiˬ paˍ yanˇ k'oˆ ve chi beuꞈ paˍ yanˇ chi mehˇ ca mehˇ faˉ loˍ hpawˇ chehˇ a ve le, oˇ mehˍ shehˉ awˬ paˇ awˬ maˇ vuiˇ ve awˬ ti yoˬ. Oˇ kaꞈ paw aˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpaw la ve awˬ ti lehˬ mehˇ naˍ hkuˬ k'oˆ ve, mehˇ naˍ hkuˬ k'oˆ ve htaiˇ kawˇ oˇ kaˬ lo chehˇ a ve. Chaw kaˬ lo awˬ ti aˬ laˬ suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ chehˇ ve a shuˍ jaˇ ngaˬ a shaꞈ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo suhˍ hk'awꞈ te lo cuˇ yiˍ ca k'ai leh meuˇ hk'aw chehˇ k'ai leh liꞈ henˇ k'ai ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Leh yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ aˬ laˬ hiˉ hk'awꞈ k'awˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ teˇ pawˆ hk'aˆ awˬ suhˉ teˇ kaꞈ k'awꞈ chehˇ leh hk'aw paˍ kehˆ k'oˆ ve le. Cawˬ kaˬ lo ngaˬ pa yawˇ hk'aˆ taˍ ve hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh, hk'e ceh shiˍ ve yoˬ Laˇ huˍ yaˇ awˬ lawn. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, hk'e te leh Laˇ huˍ yaˇ geh g'a chehˇ ve teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ oˇ hk'e te ve hk'aw lo aˬ laˬ nyi taˍ sheˍ, 13 awˉ hk'awꞈ hk'e htaˇ ceh teˇ gaˬ ve Laˇ huˍ yaˇ geh chehˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, hk'e k'o a shaꞈ chi ma ve nyi shehˆ awˇ chi hk'awꞈ hpaˆ gaˬ ve chi hk'awꞈ kaꞈ chehˇ ve le. Awˬ lawn chi leh hk'aˬ hk'e te leh Laˇ huˍ hkawˇ yaw chehˇ ve hk'aˬ hk'e te Laˇ huˍ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ca nyi ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ chiˇ nyi htaˇ Laˇ huˍ yaˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ maˇ k'oˆ g'a mawˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ ca shawˍ nyi k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Laˇ huˍ hkawˇ hk'a biˇ yaw ve lehˬ suhˍ hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ shuˍ ve ngaˬ awˬ to le. Suhˍ hk'awꞈ hk'e htaˇ hk'a gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ hiˉ hk'awꞈ te leh 14 hk'awꞈ htaˇ lehˬ Htaiˇ chaw geh chehˇ leh le Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ leh, teˇ geh hk'e k'o 50%, 50 50 Laˇ huˍ hkawˇ yaw ve 50, Htaiˇ hkawˇ kaꞈ 50 shuˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi taˍ sheˍ mehˍ, 14 hk'awꞈ taˍ k'ai hk'awꞈ nawˉ lehˬ Laˇ huˍ hkawˇ maˇ g'a yaw shuˍ hkawˇ teˇ yaw ve 100%. Leh 22 hk'awꞈ te leh chi beuꞈ hk'a gaˬ le. Chi beuꞈ k'o lehˬ hk'aˬ hk'e le. A ciˉ Htaiˇ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ yaw leh Kaˇlaˇ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ yaw, kaoˍ nu hkawˇ yaw ve maˇ jaˇ. Hk'e pa taw Laˇ huˍ hkawˇ chi maˇ g'a yaw ve maw jaˇ ve mehˍ. Chi hk'e k'oˆ laˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve, ngaˬ uiˍ la leh ngaˬ chehˇ ve ngaˬ henˇ ngaˬ hpehꞈ la ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, chi beuꞈ g'a mawˬ tcuh gaˇ ve chehˇ ve mvuhˇmiˬ, chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'aˬ ma ma peu daꞈ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi hk'e ve hk'aw lo uiˍ la leh chi beuꞈ le Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui chi leuˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh mawˬ tcuh gaˇ ve, ngaˬ a shaꞈ uiˍ la ve lehˬ chi hk'e hpehꞈ la ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve htawˇ kaꞈ, chehˇ uiˍ ve lehˬ interculture k'oˆ ve Kaˇlaˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve chi laiˉ ceuˬ chaw liˇ vaˇ liˇ, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, te hk'aˇ yaw hk'aˇ maˇ k'oˆ, oˇ hk'e ve hk'aw lo chehˇ leh uiˍ la ve mehˍ. Chaw Asia ceh mehˆ leh Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ k'ai, laiˉ kaꞈ kaꞈ k'ai leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ g'a chehˇ g'a k'a leh tawˇ hkawˇ yaw leh awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a uiˍ la ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw hpehꞈ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve nyi taˍ sheˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ te tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ nehˉ Laˇ huˍ teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu k'o hk'aˬ ma le, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ maˇ k'oˆ tawˇ hkawˇ ceuˬ ceh 600, 500 ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˇ ngaˇ hkawꞈ ceuˬ tawˇ hkawˇ g'a yaw ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ kaꞈ Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le chehˇ kuiˬ awˬ te yaw ve tawˇ hkawˇ leh dawˇ hk'aˇ k'oˆ tawˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo shu hkawˇ yaw leh chi hk'e g'a chehˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ lawn kaꞈ a shaꞈ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Leh ngaˬ hui te chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ lawn kaꞈ caˉ daꞈ ve hk'aw lo ngaˬ ve nyi mawˬ dawˇ hk'aˇ kaꞈ piˇ laˇ gaˇ leh nawˬ hui htaꞈ htawˇ kaꞈ na nyi gaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw teˇ pawˆ yaw gaˇ ve awˬ lawn shehˆ hk'a lonˉ tehꞈ gaˇ ve a k'aw lawˉ teˇ taw ngaˬ awˬ to a shaꞈ le awˬ lawn chi shiˉ k'oˆ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh, chi hk'e hpehꞈ chehˇ leh uiˍ la mvuh la ve awˬ hk'aˇ, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, hiˉ yuˬ cawˇ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ ceh laˇ gaˇ ve teˇ htehꞈ ceh yuˬ sheˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve hiˉ yuˬ tuˬ cawˬ k'o, henˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ g'aˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ lawn lonˉ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ leh nawˬ hui dawˇ hk'aˇ leh ngaˬ nyi mawˬ dawˇ hk'aˇ chi kaꞈ le a ciˉ k'oˆ leh, dawˇ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Leh chi hk'e te ve hk'aw lo leh meuˇ htaˇ ngaˬ na nyi hkawˇ nawˬ hui htaꞈ teh laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e pa taw chi caˉ leh, naꞈ uˉ te daꞈ ve maˇ k'oˆ, tawˇ yaw daꞈ ve maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ chi k'awꞈ ca k'ai tuˬ tawˇ hkawˇ na nyi hkawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. A k'aw lawˉ teˇ maˬ, ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le. Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve Laˇ huˍ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, a lehˉ ceh a lehˉ teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ. Leh Laˇ huˍ yaˇ geh chehˇ ceh ve a laˬ a shaꞈ 14, 15 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ ceh g'a chehˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ nyi 20 hk'awꞈ chi maˇ g'a chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ geh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ a shaꞈ k'oˆ htaˇ ngaˬ awˇ ceuˬ te gaˇ ve mehˍ. A k'aw lawˉ teˇ ceuˬ, ngaˬ a shaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chi cuˇ yiˍ ca ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh chi beuꞈ chehˇ a ve le, chi beuꞈ PhD peuˬ ve liꞈ henˇ ve le. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ k'o, kanˉ te ve ngaˬ hk'aˬ htoꞈ ma te leh le, liꞈ henˇ ve hk'aw lo kanˉ te ve le. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ yehˬ k'a ca ve, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o yaꞈ nyi awˬ lawn k'oˆ laˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh yehˬ k'a ca ve awˬ lawn k'oˆ maˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw lo maˇ g'a g'uˇ yeˬ leh uiˍ la ve htaꞈ pa taw awˬ lawn chi kaꞈ Laˇ huˍ ve hteˇ k'oˆ maˇ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ ca gaˇ k'o hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la ve chi htaꞈ ngaˬ te ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la ve teˇ htaˇ hpehꞈ ve. Leh naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ awˬ yaˇ awˬ duˬ cawˬ ve awˬ lawn. Chi pa taw ngaˬ a shaꞈ nyi htaˇ awˉ hk'aˇ chi htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh le, miˬguiˬ chi chehˇ ve tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, mvuhˇmiˬ tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ liꞈ henˇ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ cawˬ ve, chi le nyi Laˇ huˍ yaˇ maˇ shuˍ daꞈ ve leh Laˇ huˍ yaˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ shu geh k'o cawˬ ve le. Chi awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh chi beuꞈ uiˍ la ve awˬ hk'aˇ ngaˬ a shaꞈ awˉ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ cuˇ caˇ leh te laˬ ve chi beuꞈ gaˬ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ hk'aw maˇ g'a chehˇ maˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, cuˇ yiˍ ca ve teˇ maˬ yoˬ meh. Hk'a te leh ca shawˍ nyi k'o, cuˇ yiˍ ca ve maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve chi beuꞈ ca shawˍ nyi k'o, a laˬ suhˍ hk'awꞈ te leh 22 hk'awꞈ i-oˬ ve chi liꞈ henˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le, chehˇ ve chi liꞈ kaꞈ maˇ g'aw g'a shu hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'o ciˉ haˍ ve meh. Yaꞈ nyi ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ chi nehˉ kaꞈ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ, uˉ peunˍ ve a hkaw-anˬ kaꞈ maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ nehˉ hk'aˆ nehˉ hk'aˆ ceh chi hiˉ cawˬ ve hk'aw lo, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ hk'aw chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˆ hk'aw tawˆ k'ai ve hk'aˬ hk'e le nehˉ ve maˇ heˆ ve. Chi pa taw naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ cuˇ caˇ leh te laˬ ve 30 hk'awꞈ ve liꞈ henˇ ve, 30 hk'awꞈ hpaˆ liꞈ teˇ henˇ ve le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Chi ma ma henˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve chi cuˇ yiˍ maˇ k'oˆ, shu hkawˇ shiˍ ve chi loˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve nehˉ Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ yaˇ maˇ chaw maˇ maˇ leh Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le, henˇ jawˬ ve kaꞈ cuˇ yiˍ hpawˇ kaꞈ awˬ htehꞈ te laˇ ve kaꞈ maˇ mawˬ. Chi pa taw yaꞈ hk'aˇ nehˉ hk'aˆ hk'aw tawˆ k'ai maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ hk'aw laiˉ k'awꞈ chehˇ uiˍ la ve pa taw le, cuˇ yiˍ ca ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve tehꞈ g'a mawˬ leh, ngaˬ cuˇ yiˍ ca hpawˇ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh chi beuꞈ hk'a kaꞈ henˇ jawˬ chehˇ sheˍ ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve meh. Leh ca shawˍ nyi k'o, i-oˬ ve ngaˬ dawˇ nyi htaˇ leh chi beuꞈ maˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve i-oˬ ve lehˬ, suhˍ hk'awꞈ te 22 hk'awꞈ htaˇ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ chi teˇ co awˬ hk'aw lo henˇ ve jawˬ ve hpawˇ a k'aw lawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve meh. Te yaꞈ teꞈ chiˉ maˇ yaꞈ hk'aˇ leh g'aˇ hteꞈ henˇ leh cuˇ yiˍ ca ve hk'aw lo te k'ai tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e g'a jaw mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ henˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ henˇ maˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ i-oˬ ve k'oˆ laˇ gaˇ ve le, suhˍ hk'awꞈ te 22 hk'awꞈ chi hk'aˬ hteˇ kaꞈ le dawˇ hk'aˇ uiˍ ve teˇ maˬ ngaˬ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'aw lo lehˬ, cuˇ yiˍ ca hpawˇ awˬ hk'aˇ g'a cawˬ cawˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ a shaꞈ a laˬ 10 hk'awꞈ hpehꞈ gaˬ la htaˇ, oˇ htaˇ lehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, a shaꞈ paˍ ve awˬ yanˇ liꞈ taˍ henˇ ve 1982 hk'awꞈ htaˇ taˍ henˇ ve yoˬ meh. Henˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la leh shu hkawˇ henˇ, shu awˬ liˇ henˇ, laiˉ ceuˬ henˇ ve hk'aw lo uiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ 1992 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ a shaꞈ hk'a biˇ pa ve oˇ teˇ jaˇ hpehꞈ ve meh. 1992 hk'awꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve G'uiˬsha ngaˬ ve Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ paw hpaw piˇ leh haꞈ yuˬ ve yoˬ meh. Oˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ dawˇ hk'aˇ kaꞈ pa ve yoˬ meh. Laiˉ ceuˬ hteˇ ve daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ceh k'ai leh hteˇ k'ai leh le, chaw pawˆ awˬ paˉ henˇ naˇ naˇ maˇ k'ai ve meh. Hteˇ te leh le, a shaꞈ haꞈ shaˉ ve hk'aw lo cuˇ yiˍ ca leh a shaꞈ teꞈ ve. Nyi sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e te ve hk'aw lo liꞈ taˇ kaꞈ teˇ taˇ peuˬ teˇ taˇ henˇ k'ai ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai ve le. Bachelor k'oˆ ve chi nawˬ oˇ ve high school awˬ peuˬ aˉ k'o awˬ hk'awꞈ g'a henˇ ve, leh master teˇ master nyiˇ leh PhD doctor henˇ ve. Chi hk'e teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ chi hk'e te hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, nyi taˍ sheˍ ngaˬ henˇ peuˬ ve chi awˬ bawehˇ le. Nyi teˇ htehꞈ peuˬ maˇ jehˇ nyi taˍ sheˍ. 2010 hk'awꞈ hk'a gaˬ ngaˬ liꞈ henˇ ve nyi sheˍ, teˇ tcuhˉ peuˬ teˇ tcuhˉ hk'e te henˇ k'ai chehˇ ve maˇ chiˇ baˬ. Chi pa taw cuˇ yiˍ ca ve k'oˆ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve tehꞈ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ ngaˬ g'a nyi mawˬ leh, ngaˬ a shaꞈ awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, liꞈ henˇ ve i-oˬ ve suhˍ hk'awꞈ te 22 hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ le. Liꞈ henˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o kanˉ g'a te ve yoˬ meh. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, kanˉ te ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi beuꞈ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ chi liꞈ chi ma henˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shuˍ ve meh. Ngaˬ teˇ co-e htaˇ maˇ k'oˆ, peuˬ aˉ ve 50 hk'awꞈ ve teˇ co a shaꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, liꞈ g'aˇ hteꞈ mvuh k'o, awˬ taˇ g'aˇ hteꞈ mvuh k'o, kanˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ ve htaꞈ shuˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ chi beuꞈ lehˬ, liꞈ awˬ taˇ hk'a beꞈ hk'a mvuh tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ shiˍ puiˉ leh le g'aw g'a leh bvuhꞈ g'a leh caˉ daꞈ g'a leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ kanˉ te g'a leh a shu yawˇ awˬ to hu g'a ve chi teˇ maˬ yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ chi beuꞈ te chehˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ leh ngaˬ cuˇ caˇ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, liꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve chi teˇ maˬ maˇ g'a chiˇ baˬ meh. Henˇ a ve chi kaꞈ kanˉ g'a te g'a ve, henˇ a ve hk'e g'a te g'a leh kanˉ te ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le, a shu yawˇ awˬ to i-oˬ ve haꞈ shaˉ g'a leh hu g'a tuˬ awˬ pon chi teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve meh. leh ngaˬ leuˆ yuˬ ve G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ kanˉ lehˬ Liꞈ hpu maˍ ve, chi pa taw Liꞈ hpu maˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh awˬ tcuhˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ g'a tuˬ k'oˆ leh ngaˬ kanˉ chi teˇ maˬ te chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw, kanˉ hpawˇ kaꞈ g'a uiˍ la piˇ ve teˇ nyi kehˉ teˇ nyi, awˬ shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ leh chi hk'e g'a te chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ a shaꞈ kaꞈ chi hk'e hpawˇ cuˇ caˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh te laˇ chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ kanˉ te ve hk'a dehꞈ Laˇ huˍ yaˇ geh maˇ heˆ, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh 100% Laˇ huˍ yaˇ geh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ yaˇ tawˇ hkawˇ g'a yaw ve maw maw teˇ pawˆ le hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ leh, teˇ shiˉ ve ngaˇ hkawˇ 10 hkawˇ hk'e ceh yaw ve ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ i jaˇ chehˇ ve chi beuꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ caˇ chehˇ ve ngaˬ kanˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi ngaˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh g'aˇ hteꞈ te leh daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ cuˇ caˇ chehˇ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ a shaꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Liꞈ henˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kanˉ te ve mehˍ. Kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to ngaˬ nyi haꞈ shaˉ g'a tuˬ awˬ hk'aw lawˉ g'a cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ yehˬ k'a ca ve nyi taˇ sheˍ. Laˇ g'a k'o Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo g'a g'uiˬ jawˬ tuˬ hehˉ. Hk'e k'o liꞈ chi ma maˇ henˇ chehˇ ve, kanˉ chi ma te chehˇ k'o awˬ miˇ ma ca ve chi maˇ leh Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le yehˬ k'a ca ve chi teˇ pawˆ teˇ le haˆ ca tuˬ maˇ loˍ. Chaw yaˇ hk'a dehꞈ dehꞈ teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ ca shawˍ nyi k'o, i-oˬ ve chi a shu yawˇ awˬ to yawˇ nyi haꞈ shaˉ maˇ g'a k'o, uˉ peunˍ maˇ g'a k'o, yehˬ k'a kaꞈ maˇ ca cawˇ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo te chehˇ ve a ciˉ peu daꞈ ve a shuˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ to henˇ yuˬ leh gu laˬ ve le teˇ hpaˍ le, cuˇ yiˍ ca leh ngaˬ awˬ to ngaˬ nyi haꞈ shaˉ g'a ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a ca ve mehˍ. Awˬ yanˇ cawˬ ve hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e te leh yehˬ k'a ca ve a shu teˇ g'aˇ le nawˬ miˇ nawˬ hpawˇ hpehꞈ cawˇ ve awˬ lawn kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw caˉ daꞈ ve hk'aw lo awˬ lawn chi ngaˬ maˇ ve ciˇ caˬ hk'aw maˍ chehˇ ve hk'a dehꞈ cawˬ ve leh awˬ lawn chi caˉ daꞈ ve a laˬ 30 naˍ riˍ hk'e ve maˍ ve awˬ hk'aˇ te ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yehˬ k'a ca ve kaꞈ g'a gu leh g'a law ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a ca ve Laˇ huˍ yaˇ a ciˉ paˍ daꞈ ve, Laˇ huˍ yaˇ chi mvuhˇ hpeuꞈ k'o, yaˇ miˇ ca geuˆ hawˉ hk'aˆ ca geuˆ ve laˇ, ngaˬ hui oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ. Taˇ vaˇ shaw mehˆ g'uˇ suhˍ hk'oˆ lo chehˇ leh yaˇ miˇ kaꞈ maˇ k'oˆ hk'e te le chaw mawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh naꞈ uˉ te daꞈ ve teˇ htehꞈ te leh hk'e te uiˍ la ve leh a shaꞈ hk'a dehꞈ g'a shaˉ ve hk'awꞈ nawˉ yehˬ k'a kaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ ve teˇ ceuˬ tawˆ la ve mehˍ. Chi kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, ngaˬ chehˇ ve hk'e le Kaˇlaˇ ve awˬ liˇ, Htaiˇ ve awˬ liˇ leh maˇ oˬ ve lehˬ Liꞈ hpu G'uiˬsha yuˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ liˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'aw lo yehˬ k'a ca ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ k'a ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le liꞈ kaꞈ henˇ g'a, kanˉ kaꞈ cawˬ, yehˬ k'a ca ve nyi taˇ sheˍ. Yehˬ k'a ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hpawˇ ve maˇ chi nawˬ awˬ to nawˬ nyi haꞈ shaˉ g'a laˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga da g'a laˇ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hk'aˬ hk'e le yaˇ cawˬ ve mehˍ. Awˬ yaˇ awˬ duˬ heuˆ ve oˇ htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi hk'e te k'o nyi taˇ sheˍ. Ngaˬ te ve dawˇ hk'aˇ le teˇ g'aˇ le te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htehꞈ awˬ lawn ceh shiˍ laˇ ve le. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo teˇ htaiꞈ beuꞈ teˇ htaiꞈ kanˉ kaꞈ daꞈ, awˬ to nyi ma kaꞈ biˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a kaꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ, uiˍ la maˇ la ve tehꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw chi beuꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le awˬ shiˉ g'a caˇ ve maˇ ve mehˍ. Le cuˇ yiˍ henˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ k'a ca leh awˬ yaˇ awˬ duˬ cawˬ ve chi beuꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ yaˇ cawˬ ve hk'aw lo hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ yehˬ k'a yehˬ hk'e te hpehꞈ ve kaꞈ teˇ pawˆ awˬ yaˇ cawˬ ve hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ hk'oˆ le bon hkawˇ maˍ ve hk'aw lo g'a kaˇ tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Yehˬ k'a te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le dawˇ law kuiˬ kaꞈ teˇ maˬ teˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e le ngaˬ leh yehˬ k'a hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ mawˇ to chi teˇ maˬ te ve hk'aw lo chi beuꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ ve. Hk'a dehꞈ k'o ngaˬ ve yehˬ k'a Htaiˇ chaw hpehꞈ ve le. Ngaˬ yaˇ k'o chi beuꞈ Htaiˇ hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, Kaˇlaˇ hkawˇ ceh k'awꞈ yaw sheˍ. Chi pa taw Laˇ huˍ k'oˆ kaꞈ vuiˇ k'ai jaˇ. Ngaˬ Laˇ huˍ hpehꞈ ve Htaiˇ chaw heuˆ ve, awˬ kaˍ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ miˇ ngaˬ k'o Htaiˇ hkawˇ yaw leh hk'aˇ ngaˬ yaˇ k'o Htaiˇ hkawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ yaw, Kaˇlaˇ hkawˇ k'awꞈ yaw ve. Chi kaꞈ pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ awˬ co ve kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o awˬ g'aˇ nuˇ ve kaꞈ shuˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'a shiˍ chehˇ ve chi beuꞈ chehˇ ve chi pa chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ hpehꞈ leh laiˉ ceuˬ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ g'a uiˍ la ve tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ shaˉ hkiˆ ngaˬ ve a shaꞈ hk'e te hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ve hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'aˇ lonˉ te ve cuˇ yiˍ ca ve, kanˉ te ve, yehˬ k'a ca ve awˬ yaˇ awˬ duˬ cawˬ ve chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo chi yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh tehˆ nyi gaˇ ve, naˍ baꞈ nyiˇ awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ lehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve chi beuꞈ leh ngaˬ hui cuˇ caˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ co awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, Yaꞈ puiˉ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo na nyi hkawˇ kaꞈ cawˬ ve mehˬ. Chi kaꞈ na nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nyi sheˍ. Maˇ heˆ k'o dawˇ hk'aˇ ca tuˬ kaꞈ loˍ ve mehˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve nyi taˍ sheˍ. Ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ chi beuꞈ naˆ uˉ te daꞈ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˇ daꞈ chehˇ ve a laˬ teˇ laˬ g'aˇ cawˬ ve. Laˇ huˍ yaˇ teˇ laˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aw kaˬ lo chehˇ le. Hehˆ paˍ miˬguiˬ laˬ suhˍ shehˉ hpaˆ hiˉ shehˉ hk'e cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Asia chaw hawˉ maˇ miˬguiˬ leh htaˇ miˬguiˬ chehˇ maˇ ve chi mvuhˇmiˬ kaꞈ yoˬ. Maˇ miˬguiˬ hk'awꞈ nawˉ chi htaˇ miˬguiˬ chehˇ ve Laˇ miˬguiˬ cawˬ, maˇ America cawˬ leh teˇ kaꞈ ciˉ ciˉ kaꞈ cawˬ chehˇ paˆ chi beuꞈ Laˇ huˍ yaˇ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve maˇ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui chaw ceuˬ chi hiˉ hpehꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve nyi, miˬguiˬ hk'oˆ lo a laˬ suhˍ hiˉ hiˉ ha laˬ g'aˇ cawˬ ve chi beuꞈ. Suhˍ hiˉ ha laˬ g'aˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ hkawꞈ hiˉ ngaˇ ha maˍ cawˬ ve aꞈ. Chi awˬ ma ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ yehˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, i ve kaꞈ chaw ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh, chi teˇ maˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ g'a tuˬ le. Tawˇ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chehˇ ve chi hk'aˬ le intercultures k'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui shu aꞈ kaꞈ caˉ daꞈ maˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve chehˇ ve kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve mehˬ. Chi pa taw, chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cuˇ caˇ chehˇ ve chaw mawˇ awˬ viˉ awˬ nyi saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ ngaˬ dawˇ nyi k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ nawˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ ve a k'aw lawˉ teˇ maˬ. Laˇ huˍ yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ k'oˆ htaˇ g'a chaꞈ nyi cawˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ chehˇ taˍ ve nyiˇ ceuˬ g'a shiˍ cawˇ ve chehˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve kaˇ law chi teˇ hk'awꞈ k'awꞈ naˉ ve awˬ lawn laˇ leh chi beuꞈ cehˇ kaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ shawˍ ve mehˬ laiˉ maˬ. Chi kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh le, caˉ daꞈ g'a tuˬ cawˬ laˇ, maˇ heˆ k'o yehˇ maˇ g'a awˬ ceuˬ g'a dawˇ nyi ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ te mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ, tawˇ hkawˇ maˇ shuˍ daꞈ leh ngaˬ hui chehˇ ve Laˇ huˍ awˬ liˇ chi chi hiˉ ve awˬ hk'aw lo chi ma ma laiˉ ceuˬ ve awˬ k'ai hk'aw lo chehˇ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi g'a dawˇ nyi ve mehˬ. Ngaˬ hui naꞈ uˉ te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ maˇ k'oˆ le, yaꞈ nyi maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ htaˇ g'a shiˍ cawˇ ve ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e le, leh chehˇ ve awˬ ti maˇ shuˍ daꞈ ve hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ te ve dawˇ ve g'a dawˇ nyi cawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ htaˇ, Laˇ huˍ te ve hk'aˇ cawˬ ve, Laˇ huˍ cawˬ ve mehˬ. Leh awˬ kaˍ awˬ nu te ve hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve shu kaꞈ nyi taˍ sheˍ. Yaꞈ shu k'oˆ k'ai ve ngaˬ hui chi chaw ceuˬ chi hiˉ ve pa taw le, maˇ awˬ ve leh shu ve te ve hk'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ Laˇ huˍ hk'aˇ kaꞈ Laˇ huˍ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo dawˇ ve te ve maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ hk'aˇ ceh yehˇ ve hpehꞈ laˇ. Maˇ hpehꞈ laˇ. Maˇ heˆ law k'o hk'aˬ hk'e le, shu geh kaꞈ pawˇ a laˇ. Nehˉ kaꞈ Laˇ huˍ kaꞈ Laˇ huˍ hpehꞈ ve, Laˇ huˍ kaꞈ pfuhˇ ve leh shu ve kaꞈ shu kaꞈ hk'aw maˇ ve hk'aw lo chehˇ pa taw, shu hkawˇ kaꞈ pawˇ, shu leˇ kaꞈ pawˇ leh teˇ geh yehˇ ve laˇ, dawˇ hk'aˇ yaw hk'aˇ kaꞈ teˇ geh g'a k'ai ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o Laˇ huˍ ve taˆ taˆ ceh te a laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ g'a shiˍ cawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ htaˇ, yaꞈ shu chehˇ kuiˬ liˇ awˬ ti dawˇ hk'aˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ hui tawˇ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo, ponˬ aˉ ve nawˬ hui k'oˆ ve htaꞈ ca g'aꞈ na nyi htaˇ ngaˬ na nyi tuˬ laiˉ maˬ cawˬ ve mehˬ. Ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ g'a le. Ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ te ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e te hawˍ daꞈ g'a le. Maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e te peu daꞈ le k'oˆ gaˇ ve. Leuˉ ve k'o nyi htaꞈ yonˍ hk'aˇ nyi, ngaˬ hui kaꞈ yonˍ hk'aˇ cawˬ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve, miˬ hk'oˆ lo ศาสนา lehˬ awˬ hiˉ nyi ha ศาสนา yonˍ hk'aˇ cawˬ ve chi ma ve aꞈ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ htaˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve laˇ, maˇ heˆ leh chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve laˇ. Leh leuˉ leh k'awꞈ cawˬ sheˍ ve mehˬ g'a dawˇ nyi cawˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve chaw, ce liˇ ka liˇ k'oˆ kaꞈ chi teˇ maˬ kaꞈ g'a cawˬ ve chi a ciˉ na g'a tuˬ loˍ ve mehˬ. Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ ce ve a shu a. K'oˆ gaˇ ve chi teˇ maˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chi teˇ maˬ lehˬ cawˇ maˇ cawˇ ve heˆ maˇ heˆ ve k'oˆ hpehꞈ ve. Kaˇlaˇ hkawˇ ca yehˇ k'o chi teˇ maˬ le ethics k'oˆ ve. Chi htaꞈ kaꞈ teˇ hkui teˇ geh dawˇ nyi tuˬ yoˬ mehˬ. Nyi taˍ sheˍ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ lawn chi aꞈ, shehˆ awˇ ceuˬ chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a shiˍ cawˇ ve Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw uˉ peunˍ ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ mvuhˇmiˬ k'o teˇ ceuˬ, teˇ mvuhˇmiˬ k'o tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ leh yawˇ hui chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e te leh haꞈ shaˉ g'a tuˬ maˇ heˆ, hk'aˬ hk'e te leh Laˇ huˍ kaꞈ teˇ geh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ chi teˇ maˬ g'a dawˇ nyi ve. Chi beuꞈ maˇ jaˇ nyi taˍ sheˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a ve Laˇ huˍ yaˇ maˇ jaˇ. Naˆ tsuhˇ taˇ caˇ taˇ hawˇ k'oˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ te yaꞈ leh mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yaꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Chi kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ htaˇ g'a dawˇ nyi cawˇ ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve meh. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ Laˇ huˍ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le chi teˇ maˬ peu daꞈ ve laˇ, hawˍ daꞈ ve laˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ haꞈ yuˬ a laˇ, ngaˬ hui maˇ heˆ leh ngaˬ hui ceh ngaˬ hui Laˇ huˍ leh te ve laˇ. Chi kaꞈ g'a dawˇ nyi cawˇ ve. Leh yonˍ hk'aˇ chi ma ve chi nyi taˍ sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ oˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yaꞈ nyi leh awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ le. Leuˉ leh ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ kaꞈ yonˍ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve cawˬ ve nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le yaꞈ nyi. Chi kaꞈ g'a fuiˍ g'a pehˍ g'a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Ponˬ aˉ ve awˬ lawn chaw liˇ vaˇ liˇ hk'a peu-eˬ g'awˆ hpoˆ leh choˬ kaꞈ tehˬ leh ve kaꞈ hk'a peu-eˬ daꞈ ve chi maˇ heˆ mehˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, chehˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh leuˉ leh k'o yonˍ ve kaꞈ yaꞈ ve kaꞈ cawˬ k'o nyi yehˇ maˇ g'a awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ liˇ vaˇ liˇ ngaˬ hui te ve chaw liˇ chi awˬ hkawˇ kaˇ law ceh maˇ k'oˆ shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve ceh ve yaꞈ hk'aˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ shuˍ ve mehˍ. Leuˉ ve k'o awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ hk'aˇ nyi taˍ sheˍ maˇ jaˇ ve chi kaꞈ g'a leuˆ yuˬ ve. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi k'oˆ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceh maˇ heˆ. Chi pa taw g'a shiˍ cawˇ ve ngaˬ hui maˇ leuˉ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ hui chehˇ awˬ paˇ awˬ keu chaw uiˍ le shu chaw chi ma chehˇ ve shu dawˇ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, shu hk'a shuˍ teꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi ngaˬ hui chehˇ ve chi kaꞈ hk'aˬ hk'e le, g'a leuˆ g'a haꞈ yuˬ ve mehˍ. Leh naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ choˬ kaˬ lo k'oˆ a ve ngaˬ g'a shiˍ cawˇ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ htaˇ, ce liˇ ka liˇ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o ethics k'oˆ ve le, ethics leh moral k'oˆ chi teˇ maˬ ciˉ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi maˇ shuˍ daꞈ ve. Chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ lehˬ cawˇ maˇ cawˇ haꞈ yuˬ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve cawˬ ve mehˍ. Chaw paˉ awˬ k'oˆ htaˇ le, moral k'oˆ ve Kaˇlaˇ hkawˇ morals k'oˆ htaˇ lehˬ cawˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e le dawˆ ve chi maˇ cawˇ le, maˇ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve chi lehˬ yaꞈ ve yoˬ mehˍ. Co paˇ ve ethics k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e le, ethics k'oˆ htaˇ lehˬ, cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ maˇ taˍ, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hawˍ maˇ hawˍ te hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve oˇ teˇ maˬ kaꞈ yehˇ ve. Nyi taˍ sheˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw geh k'o, lehˬ laꞈ k'aw laꞈ sheh caˉ daꞈ ve maˇ te mehˍ, yaꞈ hk'aˇ hk'e ceh te ve. Laꞈ sheh ca caˉ daꞈ k'o, oˇ paˇ lehˬ ngaˬ hui lehˬ awˬ liˇ maˇ hawˍ ve a shuˍ ve mehˍ. Chi ceh liˇ ka liˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ maˇ heˆ, chaw paˉ te yaꞈ lehˬ hk'aˬ lehˬ k'o venˇbaˆ hk'aˬ le yaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ htaˇ kaꞈ g'a fuiˍ g'a shiˍ g'a ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaw chehˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi maˇ cawˬ ve ngaˬ hui maˇ dawˇ shiˍ maˇ hpehꞈ chi ve awˬ liˇ shiˍ lehˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh ponˬ aˉ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve. Chi beuꞈ nyi taˍ sheˍ, g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la chehˇ ve hk'aˬ hk'e te leh, Laˇ huˍ hpehꞈ ve chi uiˍ la mvuh la tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o mehˉ k'ai chehˇ ve laˇ. Haꞈ shaˉ ve teˇ htehꞈ ceh kaꞈ haˍ jaˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ leuˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ haˍ tuˬ yoˬ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi awˬ g'aˇ tawˇ nuˇ mehˍ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, cuˇ caˇ ve hk'aw lo te g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ yaw ve hk'aw lo dawˇ hk'aˇ nyi mawˬ ve awˬ hk'aˇ ceh le leh ngaˬ hui leuˉ leh naˆ uˉ k'awꞈ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ le g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'aˇ ca ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw naˍ baꞈ shehˆ teˇ taw yaꞈ nyi teˇ geh le chaw kaˬ lo tawˇ hkawˇ yaw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le chaw liˇ vaˇ liˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo g'a hk'awꞈ g'a cawˇ ve tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ tawˇ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo na nyi hkawˇ lonˉ ngaˇ maˬ te laˇ gaˇ ve chi caˉ daꞈ ve hk'aw lo naˆ uˉ te k'ai maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ leh te gaˇ ve mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ nyi taˍ sheˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ ti tawˇ hkawˇ yaw ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve mvuhˇmiˬ, awˬ ti kanˉ te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi naˆ uˉ teˇ geh yaw daꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Chi kaꞈ na daꞈ sheˍ. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ chi tawˇ hkawˇ yaw ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pa haˉ cawˬ laˇ, oˇ teˇ maˬ tawˇ hkawˇ maˇ heˆ g'a kaꞈ maˇ hpehꞈ ve cawˬ laˇ. Nyi taˍ sheˍ, ngaˬ ca mawˬ k'o Laˇ huˍ yaˇ shu hkawˇ yaw hpehꞈ tuˬ peꞈ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve mehˍ. Htaiˇ chaw kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ miˇ Htaiˇ miˬ hk'aw chehˇ ve kaꞈ Htaiˇ hkawˇ yaw kaꞈ peꞈ tuˬ haˍ jaˇ ve mehˍ. Chi hk'e g'a hpehꞈ chehˇ ve hk'aw lo ngaˬ g'a shiˍ chehˇ ve, g'a shiˍ cawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti mvuhˇmiˬ leh chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'ai leh hpehꞈ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ a shaꞈ chi teˇ geh dawˇ nyi sheˍ. Chi hk'e k'oˆ htaˇ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ chehˇ k'o maˇ miˬguiˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ g'a hpaw daꞈ tuˬ yoˬ. Kaˇlaˇ geh chehˇ ve k'o, Kaˇlaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ geh g'a hpaw daꞈ tuˬ yoˬ. Htaiˇ k'o Htaiˇ teˇ geh le, awˬ moˍ hk'e te shawˍ daꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chi kaꞈ dawˇ hk'aˇ g'a ca cawˇ leh, aˬ htoꞈ ma pa haˉ hpehꞈ leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi kaꞈ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ dawˇ nyi sheˍ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi ve mvuhˇmiˬ tawˇ hkawˇ yehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, na nyi hkawˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ te leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ coˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ na nyi sheˍ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ na nyi hkawˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chehˇ ve hk'aw lo maˇ shuˍ daꞈ ve, yaꞈ shu hk'a shuˍ shuˍ ve teˇ hk'aˇ yoˬ. Dawˇ hkawˇ chi tcuhˉ te na ve leh le, chehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ, tawˇ hkawˇ yaw ve maˇ shuˍ daꞈ, hiˉ jawˬ ve maˇ shuˍ daꞈ, leh chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ meh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw ceh hk'aˬ hk'e te g'a chehˇ le, leh Laˇ huˍ yaˇ awˬ baˬ hpawˇ le, ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ chaw caˉ daꞈ ve meh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le chi ngaˬ hui hk'aw ceh kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ leh caˉ daꞈ maˇ g'a laˇ. Maˇ heˆ leh shu chaw kaꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ g'a chehˇ leh awˬ hk'aw maˇ caˉ daꞈ g'a kaꞈ, chi kaꞈ na nyi sheˍ mehˍ. K'oˆ laˇ gaˇ ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ htaˇ le, tawˇ yaw hk'aˇ ceh meh, kanˉ hk'aˇ ceh meh, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'a biˇ laiˉ ceuˬ hpawˇ Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo, chaw le va le k'o naˉ, Laˇ huˍ hkawˇ shiˍ laˇ, Laˇ huˍ ve awˬ liˇ shiˍ laˇ le. Maˇ heˆ leh k'o awˬ baˬ hpawˇ ve hk'aˬ hk'e te le. Awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ ve laˇ. Ngaˬ k'o nyi taˍ sheˍ, Laˇ huˍ yaˇ geh k'ai Laˇ huˍ hkawˇ g'a yaw ve, Kaˇlaˇ geh chehˇ Kaˇlaˇ hkawˇ yaw, Htaiˇ chaw geh Htaiˇ hkawˇ hk'a shuˍ g'a yaw g'a ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e fuiˍ g'a leh hk'a dehꞈ te g'a chehˇ laˇ. Nawˬ Htaiˇ chaw geh chehˇ k'o kanˉ te k'o Htaiˇ chaw hk'a dehꞈ te g'a ve, Kaˇlaˇ geh chehˇ k'o Kaˇlaˇ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve, Laˇ huˍ geh chehˇ kaꞈ paˉ maˇ cawˬ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve laˇ. Chi kaꞈ g'a na nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ leh chi beuꞈ cuˇ yiˍ hpawˇ, tawˇ yaw hpawˇ, kanˉ hpawˇ, a shaꞈ teꞈ hpawˇ, yonˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le chi beuꞈ, chi na nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ leh uiˍ ve na nyi hkawˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ na nyi laˇ gaˇ ve, Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ leh yonˍ hk'aˇ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a chehˇ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve lehˬ pa k'ai ve mehˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa ve hk'e tawˇ hkawˇ kaꞈ pa ve mehˍ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ pa ve, awˬ shiˉ awˬ yaꞈ kaꞈ pa ve, te ve dawˇ ve kaꞈ pa k'ai mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ lehˬ maˇ oˬ ve maˇ pa. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ k'o leh yonˍ hk'aˇ maˇ pa mehˍ. Chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui chaw hk'aw lo naˆ uˉ te chehˇ ve awˬ moˍ Laˇ huˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo uiˍ la mvuh la tuˬ k'oˆ leh le, chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chi aꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ liˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ leh ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve liˇ hk'aw pawˇ a laˇ. Oˇ hk'e te cawˇ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, yonˍ hk'aˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ chi peu daꞈ ve htaꞈ pa taw pehˬ daꞈ a laˇ. Chi laˇ g'a na maˇ g'a ve a shuˍ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ ve lehˬ, yonˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ lehˬ nehˉ yonˍ ve maˇ hawˍ daꞈ k'o, yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ngaˬ na nyi gaˇ ve nawˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a leh te chehˇ ve awˬ liˇ leh dawˇ law ve hkawꞈ nyi hpeuꞈ maˇ k'oˆ, shiˉ nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve chi teˇ maˬ chi g'a fuiˍ g'a ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ leh yonˍ hk'aˇ k'oˆ hk'aˬ hk'e te na g'a le Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo, nyiˇ maˬ chi teˇ geh tiˉ ve hk'e te pawˇ a ve laˇ, maˇ heˆ leh k'a peu daꞈ ve laˇ. Chi teˇ maˬ na nyi leh naˆ uˉ te daꞈ sheˍ k'o, naˍ baꞈ shehˆ teˇ hkawˇ te a laˇ ve. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Laˇ huˍ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui haꞈ shaˉ g'a tuˬ le. Laˇ huˍ hpehꞈ ve haꞈ shaˉ chehˇ ve chi beuꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le ngaˬ g'a shiˍ cawˇ ve. Pehˬ k'ai mehˬ k'ai laˇ, i k'ai chehˇ laˇ. Maˇ heˆ k'o Laˇ huˍ hpehꞈ ve ceh haꞈ shaˉ g'a ve ceh hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ k'o g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ kaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ leh te daꞈ la chehˇ laˇ. Laˇ huˍ ve awˬ liˇ maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ ve tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, yonˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ k'oˆ nyi taˍ sheˍ. Ngaˬ hk'e Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ, hk'aˆ jaˇ law nawˬ Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ. Nyi taˍ sheˍ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyiˇ shehˆ pa ceh aˉ poꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ pa chehˇ leh, Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ maˬ ve chi awˬ meuˍ awˬ meuˍ baꞈ ve law, Laˇ hiˉ baꞈ k'o ngaˬ nyi, ngaˬ awˬ k'o maˇ hk'awꞈ ve shawˍ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ hk'aˇ leh Laˇ huˍ ve maˇ shu daꞈ ve teˇ hpaˍ yoˬ. Laˇ g'a hpehꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ kaꞈ k'oˆ paˆ ngaˬ k'oˆ ve ngaˬ yehˇ ve hk'aw hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˇ g'a tuˬ teˇ nyi le le veuꞈ g'a tuˬ yoˬ ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve teˇ hk'oˆ ve chi ngaˬ teˇ chi nyiˇ chi hk'oˆ veuꞈ g'a tuˬ lo oˇ hk'e k'o ngaˬ maˇ veuꞈ. Chi kaꞈ dawˇ hk'aˇ maˇ shu daꞈ ve teˇ hpaˍ le. K'oˆ gaˇ philosophy maˇ shu daꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw Laˇ huˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ leh yonˍ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le chi beuꞈ. Haꞈ shaˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ yaw g'a chehˇ laˇ. Leh laiˉ kaꞈ g'a kaˇ ve Liꞈ hpu maˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ viˉ nyi laiˉ kaꞈ k'oˆ ve chi beuꞈ awˬ pa awˬ e chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Ngaˬ hui yaˇ k'o, Laˇ huˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ, Htaiˇ chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ lawˬ k'oˆ laˇ ve meh. Awˬ kaiˍ teˇ moˍ hpehꞈ lawˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve hk'aˬ hk'e le, Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ yaw maˇ g'a, yaw maˇ cehˬ, yaw maˇ peꞈ. Shu hkawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ peꞈ ve lawˬ ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ te leh yawˇ hui kaꞈ yawˇ teˇ yaw teˇ pehˍ k'awꞈ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh hpehꞈ chehˇ a pa awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Oˇ hk'e kaꞈ cawˬ laˇ. Chi pa taw Laˇ huˍ hpehꞈ chehˇ ve le htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve chi hk'aˬ hk'e hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ le. Hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ haꞈ shaˉ cawˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ lehˬ yuˬ hpawˇ maˇ k'oˆ laiˉ ceuˬ cawˬ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo na nyi cawˇ ve awˬ hawˉ laˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te leh yuˬ hpawˇ hkuiˉ puiˍ taˍ leh chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ k'awˉ le uiˍ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yonˍ ve haꞈ shaˉ laˇ. Chi kaꞈ ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a cawˇ ve meh. K'oˆ laˇ gaˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chaw liˇ vaˇ liˇ yaw chehˇ ve chaw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le chi maˇ fuiˍ g'a maˇ hpehꞈ meh. Hk'aw teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve hk'aw teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ chi g'a shiˍ ve, cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a maˇ shiˍ k'o nawˬ te maˇ g'a chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ yaꞈ la ve meh. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ maˬ cawˇ hk'aˬ teˇ maˬ maˇ cawˇ ve chi htaꞈ g'uˇ suhˍ shawˍ teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve haꞈ shaˉ cawˇ laˇ, maˇ daꞈ ve k'o yuˬ baˬ cawˇ laˇ, maˇ heˆ k'o oˇ teˇ ca haꞈ yuˬ maˇ k'o shiˍ tuˬ ceh loˍ ve laˇ, maˇ haꞈ shaˉ maˇ yehˇ kaꞈ chi beuꞈ oˇ hk'e gaˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve meh awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw na nyi hkawˇ naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ, Laˇ huˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw liˇ vaˇ liˇ ngaˬ hui kaꞈ haꞈ yuˬ leh Laˇ huˍ ve hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, awˬ viˉ le, yonˍ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ hk'aˬ hk'e te le ngaˬ hui hk'aw lo loꞈ la chehˇ laˇ, pa k'ai chehˇ laˇ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ leh le na nyi laˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ lawn k'o lehˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ kaꞈ shiˍ daꞈ tuˬ awˬ lawn ceh hpehꞈ ve meh. Lehˬ shiˍ daꞈ tuˬ awˬ lawn hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn ceh shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ ve ceh maˇ lawˬ, yaꞈ hk'aˇ pehˬ daꞈ g'a le. Hk'aˬ hk'e te leh pehˬ peu daꞈ ve chi g'a shuˍ g'a ve meh. Chi yonˍ hk'aˇ hawˍ ve, chi maˇ cawˇ ve, te hk'aˇ kaꞈ yaw hk'aˇ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve le, laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Hk'e chi yehˇ maˇ g'a kaꞈ g'a k'oˆ ve, g'a pehˬ daꞈ g'a ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, haꞈ yuˬ laˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ chi kaꞈ g'a dawˇ cheˆ g'a ve meh. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo, chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, teˇ geh dawˇ hk'aˇ ca ve hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve, Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve meh. Maˇ leuˆ yuˬ maˇ hpehꞈ, hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ tuˬ laˇ, maˇ heˆ leh teˇ ceuˬ ceuˬ ceh leuˆ yuˬ leh haꞈ shaˉ tuˬ laˇ, maˇ heˆ k'o awˬ suhˉ k'awꞈ te htehꞈ tuˬ laˇ, chi kaꞈ g'a dawˇ nyi cawˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le. Teˇ geh chehˇ ve dawˇ hk'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ law ve leh teˇ g'aˇ le kaꞈ dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le na nyi cawˇ ve. Ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, naˍ uˉ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ ca ve laˇ, caˇ daꞈ tuˬ laˇ, hawˍ daꞈ tuˬ laˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˇ daꞈ tuˬ laˇ, maˇ heˆ k'o Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ laˇ, leh te hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve chi ngaˬ hui shiˍ le. Aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui te hk'aˇ chi dawˇ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui te hk'aˇ chi cawˬ laˇ, oˇ teˇ maˬ dawˇ law chi biˇ la tuˬ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, a shu awˬ vuiˬ yuˬ tuˬ le chi aꞈ. Teˇ shiˉ teˇ shiˉ naˍ uˉ te leh le dawˇ hk'aˇ ca ve daꞈ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o dawˇ law kuiˬ chi kaꞈ shiˍ g'a leh awˬ hk'aˇ teh g'a leh a shu teˇ g'aˇ le teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te g'a leh Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon le uiˍ la mvuh la tuˬ chi teˇ maˬ dawˇ nyi tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ geh yaw ve awˬ hk'aw lo dawˇ law jaˇ ve, ngaˬ a shaꞈ awˬ to Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve mawˬ tcuh leh shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve nyi taˇ sheˍ. Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ chehˇ ve mvuhˇmiˬ, shu mvuhˇmiˬ hpehꞈ leh shu hkawˇ yaw leh shu le oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw chi beuꞈ le, a shaꞈ Laˇ huˍ hpehꞈ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aˇ chi henˇ ve jawˬ ve chi awˬ baˬ hpawˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ awˬ to awˬ shaˍ leh oˇ hk'e g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a dehꞈ dehꞈ ca htaꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ chi kaꞈ hk'a dehꞈ uiˍ la mvuh la leh te chehˇ ve htaꞈ awˬ hk'aˇ cuˇ caˇ chehˇ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Leh yaꞈ nyi naˍ uˉ te laˇ gaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ leh ngaˬ hui peu daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chehˇ ve awˬ ti kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi yehˇ g'a le. Oˇ hk'e k'oˆ ve hk'aw lo na nyi hkawˇ chi htaꞈ yaꞈ nyi maˇ k'oˆ, caˉ leh maˇ k'oˆ, naˍ uˉ te ve awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ le hk'awꞈ ve maˇ k'oˆ, leuˉ leh k'awꞈ na k'ai leh dawˇ hk'aˇ ca ve maˇ k'oˆ, cuˇ caˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu a ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, teˇ ceuˬ le kaꞈ te hpehꞈ ve kaꞈ shuˍ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve, Hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve htawˇ, hk'a peu-eˬ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hawˉ lo ngaˬ hk'aˬ hk'e le awˬ ceˬ maˇ te. Chi hk'e g'a te ve mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. K'oˆ ve yaw ve laiˉ ceuˬ te hpehꞈ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ g'a shiˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Leh hpu hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ k'oˆ sheˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10 yaꞈ shu ve kaˇ naˉ uiˍ 6, chi beuꞈ kaˇ naˉ uiˍ 10. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve te ve hk'aw lo uiˍ la miˇ la daꞈ la tuˬ ve chi teˇ maˬ maˇ heˆ. Chi pa taw g'a leuˆ yuˬ ve mehˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a leuˆ yuˬ dawˇ hk'aˇ chi sehˉ te a laˇ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ maˬ yoˬ mehˬ le. Caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma te ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ k'oˆ le, te ve hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ te g'a taˍ ve hk'aw lo te tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10 ka naˉ 31. Caˇ ve dawˬ ve yaw ve te ve teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tawˆ la tuˬ chi teˇ maˬ cuˇ caˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi dawˇ law ve hk'aw lo leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'aw lo bon kaꞈ lawˬ ve awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ hui chi teˇ yehˬ k'a hk'oˆ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ tuˬ cuˇ caˇ ve hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ ngaˬ tawˇ yaw ve hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˬ. Naˉ ceh kuiˬ na g'a tuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ na g'a kuiˬ cawˬ k'o, hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ cawˬ ve hk'aw lo na nyi ve htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ tuˬ yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ leh, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ k'a hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ teˇ geh k'ai tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ.